batandukanye, harimo uwatsinze amatora, inzego zibijejwe, nuko boje hamwe bakarabira hamwe bakumvikana nk'uko hari ibyo bari bakoze, bakarata imbega n'ibihe bintu vyohinyanyugwa. Hari ibyo abantu bavuze bitari byo, ariko hari n'ibindi abantu bavuze bishobora kuba vyegeranye n'ukuri kw'ivyo biba vyarabaye, hanyuma bishire hamwe barabe bati mbega aho hinyanyugwa iki? Hanyuma icya kabiri, habeho ukoroherezwa k'umuntu wese yifuza kwitoza cyangwa gutora. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Hanyuma icyo norangiriza ko ni uko abantu bakwiye kumva yuko burya igihugu kiri hejuru y'ibindi byose. Igihugu kiruta umugambwe, kuko nta mugambwe uhoraho, igihugu gihoraho. Igihugu kiruta abanyepolitike, nta banyepolitike bahoro. Mu yandi majambo, abantu bumve yuko inyungu z'igihugu n'abenegihugu bose zikwiye kuza imbere kurusha inyungu z'umwe n'uwundi. I declare open the Volleyball World Beach Pro Tour. Urukino rukaba rutanguye, akaba ari mbere. Mu rukino Burundi bwarushije cyane Ubudagi, Carmel Gakiza na Florian Manariyo, imikangara y'Uburundi yihereranya Long Tran na Terpe Nicolai b'Ubudagi ku manota 21-10 na 21-18, nk'uko izo seti zibiri zikurikirana. Manariyo ati iyo ntsinzi tuyikesha imyiteguro myiza twakoze. Twarakoze ama entraînement akwiye. Nta bwoba na bumwe dufise, kandi turi muhira wacu, kandi dutegerezwa gushika ku ntango dushaka. Abakunzi bose tubaha icizere cyo kuza kudushigikira, n'ibindi bintu byose bizogenda neza. Ibishingirwa intahe na Innocent Iradukunda, umumenyereza wabo. Abakinnyi banjye bakozwe nabatumye kuko nashaka ko dutsinda iseti 2-0, kandi byakunze. Baramenye ihiganwa, ariko kubyo twavuganye imbere ya match babikurikije. Serge Ntakavura arongoye ishyirahamwe ry'urukino rwa volleyball mu Burundi ashima ko Burundi bwakiriye iryo higanwa inshuro zine bwikurikiranya, akabona ariko ko hakenewe n'ikibuga gisakaye kugira buje burakira n'ayandi mahiganwa mpuzamakungu uretse yakinirwa ku musenyi. Les joueurs et les joueuses de plus de 16 nations. Abakinyi baje bava mu bihugu birenga 16, abagabo n'abakenyezi, baraha kubwira ihiganwa. Urukino rwa volleyball rukinirwa ku musenyi n'urw'aba mukerarugendo mu Burundi. Uru rukino ruzotuma igihugu cacu kimenyekana, nubwo biruko kuba tudashobora gutunganya amahiganwa akinirwa mu bibuga bisakaye nuko ivyo bibuga atavyo dufise, kandi n'ikibazo. Aux normes internationales. Iryo higanwa mpuzamakungu ry'urukino rwa volleyball rukinirwa ku musenyi ryuguruwe icese n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Isanganiro.